Aranduchauka upe riregua oĩ akue. Ah, pe cuestionario, cuestionario. Cuestionario upéva kuri ajavy peteĩ ha ndaikuaái la maitéva. Ah, ha ág̃a jahecháta viernes, otro viernes, jahecháne ág̃a la mba'épa la pejavy akue, porque ahabilitase jey hína oĩ alguno oike akue tárdema, ha entonces ág̃a ahecháta ahabilita hag̃ua ko semánape. Ha upe rire ha'ekuéra ojapopa rire jahecháta. Amoĩta peẽme pehecha hag̃ua mba'épepa ra'e pejekivoka. Iporã upéva mbo'ehára. Bueno, oĩ porãitei upéicharõ ñamoñepyrũta ñane rembiapo ko arapegua ha ág̃a jahechavove ñane irũnguéra oñemoag̃uíngo jaaceptáta chupekuéra jahávo. Bueno, jaguereko hína ko tembiapo jajapo va'erã ko árape ha ko'ẽrõ, ajépa. Oĩ hína peteĩ tema, ajépa, ñamba'apo va'erã ha'éva hína pe ñomongeta térã katu ja'e avei chupe ñe'ẽ jovái, ajépa, ikatu ja'e hína pe diálogo ha'e hína guaraníme ñomongeta, upéva ikatu ja'e hína ñe'ẽ jovái ha upéva ñamba'apóta hína upéva rehe ajépa ko sesión 4 ha 5-pe ha'éva ko ára ha ko'ẽrõ g̃uarã ajépa péva ko tembiapo pejapóta hína. Ha ñañepyrũ hag̃ua jahecháta hína peteĩ video, ajépa. Peteĩ video petopáta hína ndorekói hína 4 minutos. Ha ápe peẽ ikatúta pejesareko'imi ha pejapysaka avei péa ko ko video rehe ajépa ha upéi oĩ hína peteĩ foro-pe ojejerure peẽme hína tembiapo pejapo va'erã, ajépa. Ha péa hína peteĩ 4 minuto-kuérante hína odura ajépa ko video. Peẽ pehechapa rire péa ko video peike va'erã péa ko foro-pe oĩva iguýpe. Ha upépe ajépa peẽ pekomenta va'erã, ajépa. Ápe he'i ñande para comentar, comenta en guaraní, jopara he'i voi, porque la guaraní ojepurúva ajépa pe ámbito jurídico-pe ha'e hína pe jopara, pe ja'éva ñande hína guaraní paraguayo. Pe ko'ág̃a mba'e che ha'e peẽme, ñaha'arõta 2 minutos. Ajépa upépe che aipuru hína peteĩ jopara. Mba'ére jopara? Añe'ẽ pokã pokã guaraníme ha pokã pokã ndaikuaaihápe castellano-pe. Ajépa. Upéva ha'e hína pe jopara ha pe ámbito jurídico-pe upéva hína ojepuruve. Oñekonsidera oĩngo he'i ko ñane retãme la guaraní paraguayo ndaje como la tercera lengua, ñande ñañe'ẽ ápe ajépa. Guaraní, castellano ha upéi la jopara, upéva ha'e hína la guaraní paraguayo. Entonces, peẽ pehechapa rire pe video mbykymi hína, ndohupytýi 4 minutos, upéva peẽ peñemongetáta ápe ko foro-pe. Comenta en guaraní jopara he'i, qué ocurre en el video? Ha upépe peẽ pejéta mba'épa oikópa ñemongeta, ndoikóipa, mba'éguipa oñemongeta hikuái, peẽ peikũmbýa ha jépa peẽ pehaíta upépe. Ha upéa upéi che ahecháta ha ahepyme'ẽta peẽme, es decir, tienen sus puntajes correspondientes el comentario que ustedes hagan ahí. Y tienen tiempo, les voy a decir hasta cuándo, tienen tiempo para comentar hasta... Algunos ya hicieron, ya comentaron luego, pero no me estoy acordando hasta cuándo tienen tiempo esto. Vamos a mirar un poquito. Hasta el 7 tienen tiempo para hacer el comentario, así que no dejen tampoco pasar tanto tiempo. Si pueden ya, miren esta noche y hagan ya el comentario, ¿verdad? Bueno, y después ustedes van a deducir un poquito el tema, ¿verdad? Que viene a ser el diálogo. Bueno, y en este material que tenemos acá, ¿verdad? Está lo que es el diálogo. Mba'épa hína pe diálogo? Pe ja'éa hína ñomongeta térã avei ja'éa sapy'ánte ñe'ẽjovái. Ha ápe jaguereko hína hajépa. Ko'ág̃ango pe ñomongeta hajépa iñambuete pe ymaguarégui. Ymángo ñande jajotopámante arã ñañomongeta hag̃ua, térã sapy'ánte katu ñañomongeta pe kuatia'i rupive hajépa jaguerahaka esquela umía. Ko'ág̃ango ñande ñañomongeta hína ha ñaĩ hajépa computadora renondépe. Ikatu che añomongeta águie peteĩ oĩe hína París-pe térã oĩe hína Japón-pe hajépa ha como si fuera oĩ ápe che añomongetáta hendie hína. Ha'éta chupe mba'épa oiko ápe, achakáta chupe ha ha'e avei upéicha chéve. Entonces, las nuevas formas de comunicación. Jaguereko avei pe herramienta ko'ág̃a jaipuruetereía ha péango ojapopaite hína ko'ág̃a hajépa ko WhatsApp. Péa ko WhatsApp guiéngo ñande ñañomongeta ha al segundo ñande ñaĩ comunicado. Ikatu ñamomaitei oimeraẽape ha avei ñande ñamomarandu hajépa upearã hína ko'ã WhatsApp. Ha avei oĩ la método de siempre, la cara a cara ñañomongetáva hajépa. Bueno, péa ha'e hína ñomongeta ha ñande hína ko árape hajépa jahecháta hína pe ñomongeta ha jehai. Upéva mba'e he'ise mba'éichapa jajapo pe ñomongeta ha ikatu hag̃uáicha jahai pe ñomongeta jajapóva. Jajapokuaa hag̃uáicha. Ikatu hag̃uáicha acerca de la vida real, la ocurría ñane entorno-pe, ñande trabajo-pe, umía ha'e hína las situaciones de la vida real. Ajépa. Oiko hag̃ua ñomongeta guaraníme oĩva'erã katuete marandu ojekuaakaséva ha mokõi ava. Peteĩ oñe'ẽva ha ambue ojapysakáva pe marandúre ha ombohovái ohóvo, ajépa. Péa ha'e hína pe ñomongeta, ajépa. Upéicharõ, upéva hína taha'e guarani, taha'e castellano-pe oĩ hag̃ua pe oiko hag̃ua pe ñomongeta, pe diálogo, oĩmante arã entonces mokõi ava, dos personas. Peteĩ ha'e hína pe oñe'ẽva ha jepe omombe'uséva térã peteĩ mba'e térã katu omomaiteiséva hapichápe ha ambue ha jepa ohendu ha ikatúramo oikũmby ha jepa upéi ombohováita. Ñomongeta ndaha'éi hína pe entrevista, che aporandu ha peẽ pembohováita. No, oĩramo sapy'a ndahesakãporãiva peporandu ha jepa ko'ag̃aguáicha. Péva ko clase jaguerekóva hína peteĩ ñomongeta ha jepa. Che añe'ẽ hína ha peẽ ikatu ndahesakãirõ peẽme ha jepa peporandu chéve. Ikatu ñaintercambia ha jepa pareceres, upéva ha'e hína pe diálogo. Guaraníme ja'e ñomongeta, ñe'ẽjovái, avei ikatu ja'e ha jepa. Ápe oĩ España ñe'ẽme he'i ñande ajépa que para que se dé un diálogo en guaraní indefectiblemente es necesario tener un mensaje que se quiere emitir. Deben estar dos personas, una que emite el mensaje, otra que escuche y responda. Péango ha'e avei hína ajépa pe oñeme'ẽ pe proceso de comunicación oñeme'ẽ ko'ápe ajépa. Upéva hína avei. Ápe jaguereko peteĩ techapyrã, ajépa, péa ha'e hína ejemplo. España ñe'ẽme hína ejemplo ha'e guaraníme ja'éva techapyrã. Ha ápe oĩ hína pe España ñe'ẽme mba'éichapa ja'e oĩ hína pe ijykére. Primero, Mirta oñe'ẽta. Mba'éiko oiko nde sy pe imba'asýgui ña Juana, he'i Mirta. Ha ña Juana ajépa he'i chupe, háke, háke, háke oĩ hína malicia oikese ápe. Ahechátamante. Muy bien. Jaharei jeýtango hese. Bueno, jaharei jeýta ñane ejemplo-re. Upéicharõ he'i Mirta, Mba'éiko oiko nde sýpe imba'asýgui, ña Juana? Ña Juana ombohovái chupe. Mba'éiko reiko nde che sy oime oiko porãma, osẽma tasyógui. Entonces, él le responde que ya está bien, que ya salió del hospital. Bueno, Mirta he'i jey chupe, Upéicharõ iporã, avy'a nendivéi. Ña Juana ombohovái jey chupe, Che avy'a avei, upévare aju jakay'u hag̃ua ha ñañomongeta'imi. Oúra'e ña Juana ha jépa Mirta rógape. Upéi Mirta he'i jey chupe, Ajapóta ka'ay ja'u hag̃ua oñondive. Ña Juana he'i chupe, Aretéma ndajakay'uvéi oñondivéi. Mirta he'i, Jaguapy ápe upéicharõ. Ha upépe ajépa pehecha peẽ peteĩ techapyrã mba'éichapa ikatu mbykymi ajépa oiko pe ñomongeta. Péa ha'ehína sobre casos de la vida de la vida cotidiana ajépa oikóva, oikóva ajépa ikatu ñane vecindario-pe, ñande rogapýpe. Umía ha'e pe ñomongeta. Pe ñomongeta joparápengo ñande cada momento jajapo. Ñaĩramo pe, pe clásepe mba'e, ñañomongeta hína cada rato. Ñaĩramo ñane mba'apohápe upéichante avei. Ha jepa jaháramo tape rehe upéichante avei. Jaháramo mba'yrumýime ha jepa ñañomongetánte avei. Upéicharõ hína péa peteĩ herramienta iñimportantetereíva entérope g̃uarã, ndaha'éi solamente como a lo mejor como alumno, sino como cualquier persona que convive dentro de una sociedad peñomongeta, pejadialogakuaa ajépa. Upéa ha'e peteĩ herramienta fundamental. Muy bien. Ha péa rire oĩma hína mba'épa ñande jajapóta. Ñande jahai va'erã peteĩ ñomongeta hína, ajépa. Ha ápe jaguereko hína umi indicador-kuéra, ajépa. Ápe, por ejemplo, he'i rohai hekopete ñe'ẽnguéra ñe'ẽjováime. Quiere decir que las palabras que vamos a usar, ¿verdad? Dentro del diálogo que lo escribimos correctamente en guaraní. Eso quiere decir. Creo que hay más gente que se quiere unir. No. Bueno, vamos a seguir entonces. El segundo dice, Roiporu porã ñe'ẽnguéra ñe'ẽrovái ñe'ẽjovái ryepýpe. ¿Qué quiere decir eso? Que utilizamos correctamente las palabras dentro. Jaipuru ndajaipurúi hag̃uáme, ajépa. Sapy'ánteko ñande jaipuru vai mba'e ajépa ha upéa hína la upépe he'íva ñande jaipuru porãrã. Romoĩ muanduhe tĩgua oikotevẽva ñe'ẽnguéra, acentos nasales que necesitan las palabras. Romoĩ muanduhe pu'atã oikotevẽva ñe'ẽnguéra, que usamos los acentos tónicos. Romohenda porã kuaarapokuéra, mba'e upéva he'ise que vamos utilizando o poniendo correctamente en nuestra elaboración las ideas principales, es decir, que tienen sentido, que se entienden. Upéi he'i, Rombojoaju hekopete ñe'ẽnguéra oñeikũmby hag̃uáicha, es decir que unimos correctamente las palabras para formar oraciones y para que eso se entienda, ¿verdad? Porque ustedes tienen que saber que el guaraní no tiene una traducción literal y muchas veces cuando queremos hacer esa traducción literal salimos y ponemos disparate que después no se entienden. Así que tenemos que escribirlo en guaraní, no traducirlo. Upéi, ñe'ẽjovái ha'eva'erã oikóva ámbito judicial-pe. Esto es lo que van a tener ustedes en cuenta. Que ustedes como alumnos de Derecho van a hacer un diálogo, pero que se realice dentro del ámbito jurídico, porque upéva ha'e hína peẽ hajépa pe pene ámbito cotidiano-rã, pe ámbito jurídico. Jehai oguerekova'erã peteĩ togue, una hoja como mínimo. Ojeipuruva'erã jopara térã jehe'a ojehaihápe, oñeikũmby porãve hag̃ua. Entonces ikatu peipuru jopara ha jépa mba'éicha hína pe jopara. Jopara hína pe angete ha'e'akue peẽme ejemplo-pe. Jajotopáta dentro de 2 minutos. Jajotopáta upéva guaraníme. Dentro de 2 minutos umía castellano ha jépa. Entonces upéva peteĩ jopara. Ñambojopara guarani castellano rehe. Ha oĩ avei la jehe'a ja'éva chupe ko guaraníme, ajépa. Jehe'a hína, por ejemplo, che peteĩ palabra castellano pegua aconvertíntema guaraníme ha aipuru la grafía del guaraní. Aipuru hag̃ua. Por ejemplo, ha'e che oúta hína ko'ẽramo che novia, mba'e ha'e. Bueno, ahí todos son, se pueden utilizar vocablos, pero hay, por ejemplo, decir aháta bicicleta ári, aháta bicicleta ári. Entonces, si yo voy a utilizar un jehe'a, pe bicicleta ajapóta con la B que existe en el guaraní, no va a ser con B larga, sino con la única B que tenemos en guaraní, ¿verdad? Ha upéicharõ aconvertíta umi ndojepurúiva hína guaraníme hajépa ahejátante amboykéta ha aipurúta pype pe ñe'ẽ ajapo hag̃ua umi ojepurúva guaraníme, upéicha oĩ he'i hína ñandéve pe regla, ajépa. Upéva ñande jahecháta hína ág̃a guarani 3-pe upéi umi regla ojeaplika hína pe tanto pe jopara como jehe'ápe. Upéi pe ipahaite pe indicador he'i ko ñe'ẽjovái ojegravava'erã video rupive ha ojehupi pe plataforma-pe. Entonces, peẽ hajépa pehaíta, upéi katu pe ja'e chupe pemoha'angáta péa ha upéa upe video pehupi'arã pe plataforma-pe enlace rupive hajépa. Upéicha hína ifacilve hajépa pe ñande jahupiséove plataforma-pe ñande jagravárõ la ñande video upéi jahupi ñane canal de YouTube-pe ha upéa enlace-ntema ñamoĩ hajépa la plataforma-pe ha upéicharõ ifacileterei ojupi. Ápe oĩ hína hajépa pe tembiapo atypegua peẽ pejapóta ha'éa hína hajépa ko ñe'ẽ ñe'ẽjovái térã ja'e avei chupe ñomongeta hajépa guaraníme. Pehai peteĩ ñe'ẽjovái ha peipuru ipype papo ñe'ẽ Peiporavóta ko'ã oñembohysýiva apytégui. Acá hay una serie de palabras, ¿verdad? Ustedes van a escoger papo he'i mboýpa upéva. Pa mboy hína. Pa ha'e hína 10 ha po 15, 5, ajépa. Entonces, pa po he'ise 15. Entre estas palabras, ustedes van a escoger 15 palabras que van a señalar dentro de su diálogo. Ha upéva reheve pejapóta peẽ peteĩ diálogo. Tekome'ẽ rehegua. Por ejemplo, tekojoja. Mávapa oikuaa mba'épa he'ise tekojoja? Igualdad. Sí, he'ise justicia, ajépa. Tekojoja hína he'ise justicia. Mba'e he'ise ñe'ẽpaha? Final. Héẽ, péango ha'e hína mba'éicha héra hína pe osẽva pe juzgado-gui. Oikove, por ejemplo, peteĩ Sentencia. Sentencia ha'e ñe'ẽ paha. Ha pehechápa ápe, por ejemplo, tribunal. Péa ha'e hína peteĩ jehe'a. Mba'éichapa ojepuru hajépa. Entonces, tribunal peikuaa voi hajépa. Tekojojareka. Umía, por ejemplo. Peẽ peescogéta. Peescogéta 15 águi. Ajépa. Ha upéva reheve peẽ pejapóta pe ñe'ẽjovái peñomongeta. Ikatu pejapo aty mokõi, ava peĩhápe, ikatu pejapo mbohapy, ajépa peẽ peikuaáta. Ha pehai'arã, ajépa ha upéi upe pehaía pemoha'anga ha ambuéva pehupíta plataforma-pe. La entrega es individual. El trabajo es grupal, la entrega es individual. Ha ápe iguýpe oĩ avei hína pe amoñe'ẽma akue peẽme hajépa umi indicadores oĩ jey ai ápe, ajépa. Upéicharamo péa ha'e hína pe tembiapo pejapova'erã ko árape ha ko'ẽramo. Ha péa peguereko viernes 8 de julio peve ikatu hag̃uáicha hajépa pehupi pe plataforma-pe, ja'eháicha España ñe'ẽme hína ikatu hag̃uáicha pentrega. Mba'épa peporanduse ápeve? Este es el trabajo para hoy y para mañana. Ustedes tienen que ponerse de acuerdo y trabajar sobre el tema, escoger las palabras que van a utilizar ha upéi katu peñepyrũma pehai, peñe'ẽjovái ha upéi peñomongeta. Ikatu peẽ pejapo avei pe pene ñomongeta ha jepa en forma virtual, cada uno desde su casa, grabando grabándose cada uno, después ensamblan eso en un video y envían. Ndaipóripa mba'evete peporanduse. Bueno, ko'ẽramo, ko'ẽramo ndajarekomo'ãi Reunión. Clase. Péa pejapóta. Péa ha'e tembiapo ha jepa ko árape ha ko'ẽrõ g̃uarã. Grupo de mbovy ere kuri mbo'ehára. Mba'éa? Mba'e cantidad la Ha grupo. peẽ pe pehecháta, pejaposérõ peẽ mokõi, mbohapy, irundy peve, máximo. Bueno. Porque es un diálogo, pues, para que participen mejor, o si no, si son cuatro, demasiado largo ya va a ser. Y siempre es bueno que todos participen de la misma forma. Ani peteĩnte oparticipáti ha mba'éicha upéicharõ ojekorregíta pe otro. Jepa, entonces es bueno que la participación sea igualitaria. Entonces, dos, tres es lo más aconsejable. Upéi avei ajerureséa peẽme hajépa el 8-ngo ñande jaguerekóma hína pe examen final. Chéngo kuri aporandúma ikatúpa jareko virtual, ne'ĩraguiti oñerresponde che. Ha pero igualmente hajépa oĩ tembiapo jajapo'arã ha entonces jajapótarõ virtual que jajapóta presencial lo mímonte jajepreparava'erã upéva upe tembiaporã. Entonces upévagui che ajerurese peẽme mba'épa peje ñañerreuni jeývo lunes térã martes, solamente ñañemongeta hag̃ua upévagui. Mba'épa peje? Upéicharõ péa pejapopátama, ndapeguerekovéitama péa ko tembiapo pejapo'arã ha peñenfokáta upéape. Tapa peguereko otra propuesta. Martes ikatu mbo'ehára. Oĩ porãtapa martes 19 horas. Térã 18:30 ndaikuaái pende rehénte. Peteĩ Martes está bien. 20, bueno, peteĩ 20, 30 minutos tengo, ikatu 20 minutos amombe'upa hag̃ua peẽme mba'éichapa ha upéi ja upéi peẽma pehecháta peñeorganiza pejapo hag̃ua la tembiapo. Oĩ porã upéva mbo'ehára. Bueno. Mbo'ehára irundy peve ikatu pe aty rojapo ajépa pe tembiaporã? Ikatu pejapo irundy peve. Lo único ha'éva peẽme peñeha'ãntena peĩrõ cuatro, los cuatro peparticipa, ajépa ani la peteĩ he'i una palabrante ha upéi nde'ivéima. Que sea la participación en tiempo igualitario. Oĩ porã upéicha. Oĩ porãitei. Mbo'ehára pe marte eréva hína, ese es para otro trabajo, ahora para el examen final sería eso. Así mismo, señor, para el examen final. Upéva hína ajépa examen final rama. Pe tembiapo pejapóta para el examen final. Upéicharõ japyta martes 19 hora. Oĩ porãpa?